Siento la espalda caliente, mano. Debe ser por la fogata que la tiene encima. A ver rápido la barra. ¿Y qué pasa, Pipe? Fuerza, fuerza. Pasó Yolmen. Les presento Grupo Juvenil Redimidos. Y la barra, ¿cómo van? Ay, tengo que dar una porra, muchachos. Ah, qué belleza. Ahí pegando de una con la otra. ¿Usted cree que no le va a dar la idea? No. No, lo vamos a traer, ya vengo. Ya lo traigo.